selle eest, mis toimus Floral ju Euroopas, ehk siis Flora mängis eelmisel hooajal konverentsi liigat ja Islandi klubi Valuri vastu ikkagi kokkuvõttes on vaja üle elada, aga need on vaja väga hästi mängu sisse saada, et selle peale siis ka hiljem ehitada. Ja nägime Iberiat vastu võtmas. Ääre pealt nüüd Bedošvili teeb asju ja võtabki seal palli uuesti ära Grünwaldile otsa pihta. No meie Niisasi jah, kui palju nüüd seda neid nurgalöögi olukordi suudetakse ära võtta, kui siin on nüüd Grusiini kastis tuleb, oodatakse Grünwald hästi jalaga vahel, aga kellele see vahtine pall nüüd jääb vastastele. Vigastuste tõttu läks teistele meestele. Nüüd ei tohi välja lasta sealt väikse ala pealt, on vaja juures olla ja survet teha. No täpselt seda ei tohi lasta teha. Nüüd on jällegi siin Bedošvili Tovstiku vastu, Bedošvili tuleb ja on sealt ka äärekaitsja üle jooksu tulemas. Bedošvililt kavalsööt jõuab kohale ja jõuab pall väravasse. Läheb Iberia 18. minutil seda kohtumist juhtima. Ja no nagu sa alustasid seda. Kuraksin sinna taha posti justkui jõudmas on ja ei suuda ajastada, et praegu siin see kaadri algus jääb nägemata, aga kui natukene norida, siis tahaks, et Kuraksin äärekaitsjana võiks kiiremini sinna positsiooni jõuda. Et sealt see pall läheb läbi ja no tuleb ka seda finishingu kiita, no konkreetselt taha risti ja juba tullakse uuesti. Ja juba, aga laius tahtab teist sama palju. Tõesti võimas mäng ja Kollo nüüd selle kahe võitluse kaotab siin sellele Partišvilile, 17-aastasele Partišvilile, kas jõuab Grünwald, jõudis puhtalt sinna sisse. Või siis penaltit näitab kohtunik. Kohtunik näitab penaltit, aga see oli nüüd selle esimese või teise olukorra eest, tundub, et esimese eest. Siin on ka nüüd vaja, aga tuleb piisavalt hea löök sinna posti kõrvale, et isegi kui Grünwald hüppas õigele poole. Peeri oma, aga samas nagu täielikult nagu rongi all ka ei ole oldud. Aga ongi, et siin lased ühe korra tulema, ühe korra kastis jääd natukene hiljaks, muidugi väga hästi löödud penalti. Tugev, konkreetne posti kõrvale. Grünwald läheb õigesse kohta, aga väga raske on seda ära tuua. Aga no, see. Ei, siin on Taive. Varjund leiab Sappineni üles, Sappinen kukub väravvaht, aga Sappinen ei saa sealt nii kaugelt nii. Kreidal ju kaugelt lööki on, aga seal parem jalg pannakse päris kiiresti kinni. Nüüd on vaja pall kasti tuua. Alam laseb planeeriva Varjundile rinna peale, Varjund esimene puude, Kreida kaugelt! Kreida sahistab! Väga vajalik värav. Täpselt samamoodi nagu see teisel pool platsi see penalti tuli madalalt alla täpselt posti kõrvale. Tundus isegi, et see väravavaht võib-olla isegi nägi seda lööki tegelikult enam-vähem terves ulatuses, aga lihtsalt niivõrd tugev ja niivõrd täpne oli see, et ei ole valu neile. Ja ilmselgelt ka rünnakul julgemalt ettepoole vaadata, et väga palju mindi tagasi ja siis Grünwald oli sunnitud pikka mängima. Bedošvili seekord vasakul äärel tegutsemas, tõstab palli tagumisse tsooni, kuhu see pall nüüd põrkab õnneks väravast eemale. Korra siit vaadates oli. Korra pressing siin episoodiliselt vahel muutub ka viieseks liiniks. Ehk siis, kus äärepoolikud on Kuraksin. Urrab keskele. Tõstab vasakuga ja tsenderdus tuleb sinna ja Alamaal on nüüd võimalus. Alamaaga jõuab sinna. Kolobov, paha sekkumine Kolobovilt, Kollo läheb tükkidega sinna sisse, Iberia pink on täies ulatuses püsti ja mida nüüd kohtunik otsustab, annab vist ikka palli ja selle sees natukene ka vastast, et kus kohas on siis tekib see ilmselge värava võimalus äravõtmine selle koha pealt. Ma saaks aru, kui sa teed seda selja tagant. Nüüd äsja väljakule tulnud mees kohe hakkas siin pause võtma 10-meelse Flora vastu. Kuraksin. Ühega on vaja viia. Senjov ühe puutega leiabki sealt Alama! Ja tuleb 2-2, Flora saab viigi kätte. Ei saa öelda, et vähemuses, sellepärast, et praegu oli 10-10 vastu. Aga tuleb siin Senjovi kiita just, et läks ühega mängima, et ei saanud vastasvõistkond siis nii hästi paika ja Alamaga positsiooni valik, et ta jäi sinna kavalalt natuke nagu välja poole hiilima ja päris hea tabamine ka, et sealt on võimalik seda palli igale poole panna. Otse õhust just. Aga otse õhust suunab selle palli sinna küljevõrku vastu liikumisse
et väga hea finišing ka ja no väga varm. Nii et 2000 tuli ikkagi täis, vähemalt hea seegi. Tuleb esimesse posti ja Iberia saab siit kolmanda. Iberia vastab kiiresti ja nagu vastas Flora väga kiiresti sellele 2-0 väravale, mille Iberia ise lõi. Vasta, kes vahetuses tuli ja pidi siin vahepeal minut aega puhkama esipostist. Ja kas see on Toni Varjund, kelle mees see justkui oli? Tundus küll nii. No hästi paneb selle pehme fliki. Ei näinud võib-olla. Ja see oli ka Grünwaldi jaoks küllaltki ebamugavalt. Tuleb kiirelt, tuleb madalalt. Ei ole lihtne tõrjuda, aga tean, et Evert on suuteline sealt seda ka välja tooma. Nii et 2-3 mänguseis oleme siin kõva. Ja nüüd ongi küsimus, kas Flora suudab seal olla pressingus agressiivsem ja konkreetsem. Aga teisalt vaadates siis täna ka... Läheb Kutsiga ise ka nüüd andma seekord. Ei olegi seal esipostis see, kes seda palli jahiks. Kukub üks punasärk, veel tuleb üks löök kaugelt, aga seal on õnneks ära kindlustada, et siit mingit rumalust veel lisaks ei tuleks. Gingiolava läheb ise vajutama, Grünwald lükkab ära pall endiselt lahti, pall endiselt Iberia käest tõste tagumisse posti, aga seal on Antonov ja Antonov suhteliselt rahulikult võtab selle palli omaks ja klaarib ära, aga uuesti Gingiolava, selline välisküljede kross, aga seal on Alliku vahel. Minutit täis ja Kohtunik siin enam rohkem mängida ei lase. FC Flora 2, Tbilisi Iberia 1999, 3 on selle tänase